ar yr hyn sy'n cael ei alw'n ddydd llun mwyaf diflas y flwyddyn. I ni cael bwyd cysur blasus fan hyn dy dan. Be s'da ti'n ei bwdyn, de? Wel, rhywbeth cartrefol iawn, efo fatha, wel, twist bach, so cheeky. Reit. Tarten Afal bach. Ond efo caramel. Iam. So, ti'n neud o dim bach mwy moethus. Iawn, Reit. lyflu. Lle sy'n mynd â So, da ni'n mynd i ddechrau hefo'r caramel ei hun. So, syml iawn. Got ni off to, Mwy o boi. hufen. Wedyn, menyn. A siwgr. Gwneud sôn ymlaen gyda ti. Mae'n iawn. Mae'n iawn. Reit. So, mae hwnna mynd i mewn i badall fel yna, a wedyn Reit. da ni'n berwi fo am ryw 5 munud. Okay. So, be da ni wedi cael ar ôl hynna ydy fatha caramel rili cyfoethig. Sgynnoch chi llwy bach yma yna? Llwy bach yna oes. Oes. O, sori, dwi'n llwy di fan hyn, Sian. O, gwan, brasa di hwnna nawr, gwan. O, waw. Dwi'n neis. Wel, rili neis. Gyda'r bag na ba? Ie, ydych chi eisiau bag. O, na, rili neis. Gwan, ten, dyr y bach to. Mae di mynd yn trwchus O, ac yn... ydi. Ti'n eitha tywyll. O, ydi, mae hwnna'n neis. Ydy. Reit. So, mae hwnna di berwi am 5 munud. Oce. Wedyn da ni'n mynd i baratoi'r afala yma. So, da ni eisiau mynd i pilio nhw. Dwi'n dal, lle fi llwy. Fale cwcans dy ti fanna neu fale bita? Wel, diom ril... Wel, mae rhain yn rhai coginio, ond diom yn bwys, rili, be da chi'n iwsio. So, mae bynnag sadra, fydd hynny digon da. Ie, os o'n i'n neud tarten afal gyffredinol, swn i'n iwsio dipyn bach o'r ddau. Reit. Cos dwi isio'r... Fan lansawdd yn siŵr o fod, ie. Ie, dwi isio fo'n eitha siarp, ond eto dwi isio darnau o fala yn efo hefyd. So, gyd o'n i'n mynd i wneud ydy torri rein yn eitha fan. Fel yna. A mae gennau fatha'r cutter bach yn fama. Ie. So, diom ots os oes gennych chi mynd. So, mae'n iawn gewch chi jyst torri nhw mewn i chwarteri neu rhywbeth fel yna. O gyd dwi'n mynd i wneud ydy dorri... So, jyst cylchoedd bach allan. O, neis. A mae hwnna jyst yn fi bod yn chef. Ie. Dwi'n mynd dim gwaniaeth i'r blas. Na, ddim o gwbl. Show off. Ie. So, mae o jyst dipyn bach mwy o wastraff, os dwi'n honest. Ie. Ond fydd o'n edrych yn neis, gobeithio. Felly, mae rheina mynd i mewn i bolen. Hefo twtch bach o sinamon. Dipyn bach o siwgr. Ddim lot, cos dwi eisiau fo... Oherwydd bod y caramel na mor felys, dwi eisiau fo fod yn eitha sur. So dwi'n mynd i ychwanegu just twtch o sudd lemon. A dwi wedi meddalu just twtch o fenyn hefyd. O, mae hwn yn bwdyn moethus neis ar ddiwrnod o'r yn diwe. Pwdyn drwg, ni'n dialw fo. Bwdyn drwg da iawn. Ie. So mae hwnna'n mynd i gael ei cymysgu. Reit. A wedyn ni'n mynd i ddechrau adeiladu'r tartiau bach yma. Okay. So, gyd dwi wedi wneud, eto sa chi'n gallu wneud i mawr, ond dwi wedi prynu rei bach, jyst bod yn haws. A da ni'n rhoi eitha lot o'r caramel yma. So'r casys yma, ti'n gallu prynu hynna fel am baron, ti wedi paratoi hynny i wneud o'n hyn? Na, gwych chi brynu rheina. Oce. Ie, mae hwnna'n ffain. Off, Sian. A da i esfa trwy ffenast. Mae'n eitha lot yna fa. Ond mae lot o'n fo'n cael ei dod o'r ochrau, pethau fel. So, eich y fwyni amdano fo. A mae'n gyd da ni'n mynd i wneud ydy adeiladu fatha haen neis o'r afal yma. Gallu gweld beth ti'n feddwl nawr, pa maen nhw wedi torri'n bert, mae e'n edrych yn dlws, dydi? Yndi mae o, yndi. A pan maen nhw'n mynd i kind of coginio lawr, ond fydd o jyst yn edrych yn neis. Felly, mae hwnna'n mynd i mewn i popdi. Rhyw 160. Reit. Rhywbeth tebyg. A mae'n mynd i fewn. O, i'n gweld beth ti'n feddwl, mae e'n... So, mae lot di dod allan. Reit ta. Watcha los gyda dafod o'n ni'n meddwl. Ie. Reit. So, i syrfio nhw, mae gennau tarten bach yma. A just ar gyfer rhywbeth arall drwg i ni. Clotted cream. Clotted cream. Eitha lot o clotted cream. Reit. Wel, o gael e fe. O, siwlwch a. Na. O, waw. A dyna fo, mae'n barod. A mae'n mynd i fod yn boeth iawn oherwydd y caramel na. Reit. Oce. Byddwch yn ofalus. Iawn ta. Pasio draw. Gyda llaw, gysi flasu y pei gynharach hefyd yn ystod yr egwyl. Mae hwnna'n
fendigedig. O, edrych ar caramel yn dod mas a phopeth. O, Gen ti fforc? Oes. Gen ti llwy? Gen ti fforc? Gen i Gen ti rhywbeth? llwy. Oce. Sut ni'n mynd i wneud hwnna? Dwi'n mwyn gwybod, yn fler, ond dim ots. O, mae'n i fod yn dwy, mae'n dwi. Dwi'n trio Dwi'n dangos. rifen yn cwmpo tuag at y fi, dwi. Ond dyma be? Oedd y caramel reis ti ni ar llwy, felis. Oedd. Mae'r afal yn ei gwaniaeth, yn dwi? Yndi, mae o. Ti'n dal i flasu'r afal yn siarp? Yndi, ond dyna pam oherwydd so fo'n ormod cael y caramel fel yna. Mysa. O, mae hwnna'n neis. Diolch i ti, na ti godi'n calon i, Lady. Dwi'n mynd rhannu hwn, de. Na, gwan, gael i fawr.